Il pleut encore ce jour-là. Kirfa est debout. Et il se parle à lui-même en ces termes. Rythme, rythme. Rythme, rythme. Étends ton huile sur ma peau. Et vas-y, frappe sur ma poésie. Assis sur la chaise, s'entendent des coups de tonnerre et les mots arrivent comme des gouttes de pluie. Microphone errance, errance avec poussière d'étoile en poche. Oumbelelela, lelela. Oumbelela, lelela. Yelele, yelela. Yelele, yelela. Yelele, yelela. Yoka, mo pepe, ya bala bala. Yoka, mo pepe, ya bala bala. Assis sur ton silence, est-ce long voyage qui a commencé à si longtemps qui me pousse à aller de l'avant? À l'ombre de mes mots, je n'ai pas arrêté d'écrire pour fuir ces sirènes et ces camisoles. Je souris quand tu me vois tomber, erre dans le tas, erre là-dedans quand tu me prédis la fin. J'embarque mes rêves, direction la lune. Là-bas, j'ai planté mes premières notes de blues. Cette lune, qui est une sansa en Lingala. La lune, c'est la sansa. Cette sansa qui désigne le nombre des années. Cette sansa qui dessine le temps qui passe. Cette sansa qui est l'instrument de musique qui fait couler ce sang dans mon sang. Et cette musique où je pose mes paroles pour n'en faire qu'un sous la sansa. Soul Asanza. Soul Asanza.